Ҫак кунсенче Мускавра Чӑваш Республикин промышленноҫпа инноваци потенциалӗн презентацийӗ иртрӗ. Чӑваш Енри 14 предприяти хӑйӗн продукцийӗпе Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳре паллаштарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва уҫнӑ май Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин регионти промышленноҫӑн продукци ҫаврӑнӑшӗн 40 проценчӗ Раҫҫей чукун ҫулӗсем евӗр пысӑк компанисемпе ҫыхӑннине каларӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче импульслӑ реле хатӗрӗсене юсакан компанисемпе 5 ҫуллӑха контрактсем тӑвассине сӳтсе явнӑ. Чӑваш Республики витӗр тухакан Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистрале уҫасси те производительсене нумай тупӑш пама пултарать. Ӑна тӑвас ӗҫе Раҫҫейри тата Чӑваш Енри электротехника кластерӗн предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Раҫҫей чукун ҫулӗсем валли пирӗн тӑрӑхри предприятисенчен продукци илме, ӗҫлӗ ҫыхӑнусене малалла ҫирӗплетме калаҫса татӑлчӗҫ.